Abarim ANLA atum pen pherangke amei kangni pon. Don 230 arat atum APHLC rat chari along kachepa-okdun. All Nilip Youth pen patirpi ponsi HSLC lapen HS asatlang ke-un atum aphan karcho pon. Bokajan SDO Civil asai hem kimi alongle along aron re pen longle kiphur paruhum varet. Kardom, pini adap abirta thanbang neli Sami Josephine Tissopi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Jakhong niphai 23 arni, Bokajan along Abarim Adivasi National Liberation Army mate thihek pen ANLA Rahul Murari aro atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ke, kedamtang ahut Adivasi risim kangtang ke-or asong atum monsam vangsi Central Government lapen ke Assam Government atum pen lamdon chetok ponlo. Labangso lamdon kachetok pon along kesung pon Adivasi Welfare and Development Council pu Assam along kethik pipon along Bokajan pen Abarim ANLA District Commander Samson Saha aphansi Adivasi Welfare and Development Council along Executive Member pipon vek nangji pusi Abarim Adivasi National Liberation Army Bokajan aro atum pen kehang pon. তাৰ উদ্দেশ্য হ'ল যিটো নেকি আমাৰ আদিবাসী welfare development council চৰকাৰে আমাক হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই ডাঙৰীয়াদেৱে আমাক দিছে, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তো সেইটোৱে উদ্দেশ্য আছে আমি যে যিটো নেকি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যি আমাৰ সংগ্ৰাম কৰি কৰি আহি ইমান দিন ধৰি সংগ্ৰাম কৰি আহিলে, তো তাৰ বিনিময়ত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ তৰফৰ পৰা আমাক চিমছন চাহা ডাঙৰীয়াক আমি EM পদটো দিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাই আছোঁ। আৰু চিমছন চাহা ডাঙৰীয়াক আমাক কোনোমতে মানে দাবীটো আমাক পূৰণ কৰে যেন, এইটো আমাৰ দাবী আছে। আৰু আমাৰ যিকেইটা কেডাৰবিলাক আছে, আমাৰ যিটো নেকি 1182 জন কেডাৰক দিছিলে, মানে ঘোষণা কৰিছিলে, যিটো দিয়া দিম বুলি ঘোষণা কৰিছিলে, সেই তেওঁবিলাকৰ লগে লগে আমাৰ যিবিলাক বাকী কেডাৰবিলাক আছে, সেইবিলাকো পাব বুলি মোৰ আশা। আৰু চৰকাৰক অনুৰোধ কৰি আছোঁ। আৰু তেওঁবিলাক কেডাৰক ভেৰিফিকেশ্যনো হোৱা নাই, তেওঁবিলাককো অতি সোনকালে শীঘ্ৰেকে মানে ভেৰিফিকেশ্যনটো কৰে। আৰু সেই 1182 জনৰ লগে লগে আমাৰ এই 15 আগষ্টৰ আগে আগে যি সংস্থাপন অতি শীঘ্ৰেকে কৰিব বুলি অনুৰোধ ৰাখিলোঁ। চিমছন চাহা ঘৰটো ক'ত, এনে মানুহটো ক'ত আছে? জপৰাজান। দিলাউজান বাসিন্দা। বাসিন্দা হয়। তো আমাৰ বিলিয়ন ছাৰ কোৱা লেখীয়া, ময়ো সেইটো ভাবোঁ, আমি গাঁৱৰ মানুহ হয়। ময়ো ভাবোঁ যে দুখীয়া ৰাইজৰ অলপ সহায় হওক, আমাৰবিলাক লেখীয়া পিছপৰা এইবিলাকৰ অলপ সহায় হওক বুলি ময়ো ভাবোঁ। আৰু মই সেইটো অনুৰোধ কৰোঁ যে এতিয়া আমাৰ ভাল কাম হ'লে মানে আমি চবে ৰাইজে ভাল হ'ব, দুখীয়াকেইটাও অলপ ৰেহাই পাব। আমিতো এই সবকি সাথ সবকি বিকাশ বুলি শুনি পাওঁ, সেইকাৰণে আমি সবার লগতে থকাটো ভাল পায় আৰু আমি সবকে লগতে লৈ পেলাই যোৱাটো আমি ভাল লাগে মনতে। আৰু সবে যেনেকা যে পিছপৰা থাকিব নালাগে, সবে লগতে যাব লাগিব। কোনো জাতি ভেদ কৰিব নালাগে, কোনো ধৰ্ম বিৰোধী হ'ব নালাগে। আমি সবে সকলে একেলগে থাকিব লাগে, একেলগে চলিব লাগে। আৰু এইটোৱে মই অনুৰোধ জনাওঁ আৰু। যদি চৰকাৰে আপোনালোকৰ কথা গুৰুত্ব নলয়, ব্যৱস্থা কি ল'ব পিছত? তেতিয়া আৰু ব্যৱস্থাটো বেলেগ ল'ব লাগিব, কিবা এটাতো। যেনেকা সংবিধান মতে আছে, তেনেকাতো ল'ব লাগিব, যেনে কানুন মতে পৰে, সেইটোৱে ব্যৱস্থা ল'ব লাগিব। আৰু বেলেগৰ ওপৰত উভতা কৰিবতো নোৱাৰিব না, জংগলী কাম আমি কৰিব নোৱাৰিব, কিন্তু আমি কানুন মতে যিটো যায়, সেইটো কৰিবতো লাগিবই। Kedamtang Jakhong niphai 23 arni All Nilip Youth atum pen patirpi ponsi HSLC lapen ke HS asatlang ke-undun atum aphan Chokihola Higher Secondary School along karcho pon. Labangso karchopon along alohi aman pen Deopani College Principal Boson Rongphar, Longmirjeng College Principal Bibison Rongpi, rat asai klembangphu Jackson Milik lapen ke IGSSS officer atum pen chetongdunsi mesen pen osomar atum aphan kacharli amo anat kapaphrangdun thekji aphan lo kacharli pensi pirthe karjapdun thek nangji pu alamthe than chimumpon. Lapen ke UPSC pen NEET ke-undun atum aphan chetongdunsi ning kerungpon alamthe jaidun. We have three streams, isn't it? One is arts, second one is commerce, and the third one, that is science. One who is trying to become engineer and doctor, they will choose science stream. MP kilik nangtebok bom ajok Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum ta labangso MP kilik aphan rat adung patebok bomlo. Bonta APHLC rat chari atum ke MAC kilik ahut remdundet pusitame rat atum along kapatebok ingtonpon pipinlang. Lapuson thakthaksi kedamtang Jakhong niphai 23 arni Dhansiri constituency Sursuri PS along APHLC atum pen kangdang amei ingnipon. Election ahut pahaidun nang ma? Unity long live! Tribal unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! APHLC Dhansiri Constituency Committee meiphu MS Tokbi pen kachepahemphupon amei along alohi aman pen APHLC TDP meiphu J I Kathar, dun meiphu Rajesh Tisso, pachethang chunbang Kursing Timung, Women Wing chunbang Phirita Kramsapi atum chetongdun. Labangso APHLC kangdang amei along Bapuram Rongphar arong, Khonsing Kro arong, Lawrence Rongpi arong lapen ke Dhansing Ronghang parongphli rong arat atum, ASDC, Congress, BJP lapen ke kaprek kaprek arat chari asong pen che-osi labangso APHLC rat chari aphan ning kachethe kedokok ajok bang 250 adon atum APHLC along chepa-okdun rinti. APHLC long live! APHLC long live! Tribal unity! APHLC long live! Jai long live! Akai Phirita Kramsapi long live! Akai Phirita Suri a-constituency along, Sorsuri arong, Sorsuri ahavar lo, a-PS along, arong ke rong phli do. Nelitum dak chingrumsi Total 210 house. 210, don 210 amuluk pini BJP pen lapen hala independent along kedodun atum pen nang ilitum APHLC along nang join dunlo. Don 210. Nang join dun pini. Alanglitum ke non APHLC saisel. La rong phli kedo-an ke. Ning arong. Lasi ning arong lo, alanglitum aphan choro lo. Athema lake APHLC along nang join dun pulote lake Karbi Anglong nang cherai dun pu akam lo. Lasi ahok alam lo, laso apot alanglitum aphan choro lo. Non itum ke Karbi Anglong, Dima Hasao, tribal area an itum aphan, itum amethang aphan tribal atum aphan cherai vek nangji pu akam si non ilitum keklem. Lapen ke la nelitum le democratic ateng pen nelitum election ke hai vek nangji apot, election hai hetik ke kam ta klem un-e, klem longle nelitum aphan. La election hailo pulo tangte nelitum ke la inglong arat atum aphan an ke kam keklem pi saise po. Sakori kedo-an inglong arat atum aphansi pilap po. Longle apatta kedo-an inglong arat atum aphansi pilap po. Lapen voter list along, jasemet la council a-voter list along ke lake inglong arat atum amen ansi dochot po. Akaprek atum amen an ke nelitum thanlap po labang ke. Ni dak APHLC under 19 Dhansiri Constituency Committee, laso under itum mass joining dolo. Dak pini rong 14 arat pini nang join dunlo. Lapen ke ning samjin lo, choro lo alangtum aphan. Lason apor ahut, kesung ahut ajakong nangpi un thek apot choro parpik lo, kuti kuti dhonnobad lo alangtum aphan. Ake la non kevangji election ahut ta alangtum aphan ning chethe lo, mane ongdung a-vote pen la APHLC a-candidate Sir J I Kathar aphan pahai dunpo pusi ning chethe lo. Lapen ke isi alam neli pachini ingtung ba choningri ingtung lapulo. je itum Autonomous Council chari pondom Tuliram Ronghang lapen ke non MP punon, MLA punon, latum Team Karbi Anglong aphan pachini pachiningri ingtung je NC Hills Autonomous Council Dima Hasao labangke jitu Dimasa akorjang parok konamana aphan kedo along kedunlo pulote lake. Lakha 22 Deopani constituency kaparlo Silonijan along non akimi Bokajan Sub Divisional Officer Civil asai hem kimi kekim bom alongle along pen Siten Neog lapen ke Sushil Das atum banghini chelangsi dumper JCB pen atruck atruck longle kejor lapen ke tovar kaselam along longle kethok dam lapuson aron re pen longle kephur paruhum aret pen ajok haladak tebok terai arat atum kethekdun long atum pen lapuson SDO Civil pen keraitang alongle along kopuson pensi aron re pen kephur pon longlok loma pusi haladak arat atum manghu phrongsi do. Lasi prapjin pen longle kephur ington serak nangji lapen ke aron re pen longle kephur adet atum aphan nep nangji puta haladak VDP lapen ke rat atum chiningri ponthu. এইটো হেৰি চিতেন নেওগ আৰু সুশীল দাস। ক'ত লৈ যায় মাটিখিনি? মাটিখিনি কিছুমান ৰাস্তা দিছে আৰু কিছুমান ঘৰে ঘৰে দিছে। কেই ট্ৰাকমান লৈছে আপোনাৰ? ইয়াৰ পৰাতো কিমান ট্ৰাক মইতো হিচাপ কৰা নাই, এইটো নোহোৱা কথাটো মই নকওঁ। কিন্তু আগতে তেনেকা হেৰি হৈছিলে, এইটো বাউণ্ডাৰী এইটো এই বংকুহেঁতি আহি পেলাই এনেকা খাল খান্দিবলৈ ক'লে, সেইটো কৰি পেলাই কেনেকা কি মিলাইছিলে মই নাজানো। প্ৰায় গ'ল, কিমান গ'ল নিজে দেখোঁতে সেইটো আপটো আৰু এইটো চাওঁতে কিমান গ'ল আৰু কোনে হিচাপ ৰাখিবনো এইটো? এইটো without permission? Without permission, সেইটো কাৰণে মই সেইটো ক'বলগীয়া বাধ্যত পৰিলোঁ। আপুনি ইয়াত গাঁৱত কি হয়? মইতো VPT member বুলিয়ে এতিয়া কিমান কি দিছে মই নাজানো, কিন্তু এতিয়া আপোনালোকে কমপ্লেইন দিয়া নাই নেকি? কমপ্লেইন দিয়া নাছিলোঁ, খালি বিনয়ক কৈছিলোঁ। আগৰ বাৰো মই বিনয়ক কৈছিলোঁ। কাম কৰিছিলে তেখেত মানে আপোনালোকৰ বা SDB এনেকুৱা অৰ্ডাৰ লৈছিলে নেকি? নাই, নাই, কাৰো পৰা অৰ্ডাৰ লোৱা নাই। ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অফিচাৰ কোনোবা চাবলৈ আহিছিলে নেকি? অহা নাই। খালি আজি এই তিনিটামান, আঢ়ৈটামান বজাত SDO civil নিজে আহি পেলাই চাই গৈছে। তেতিয়া তেখেতে দুৰ্গাৰ ঘৰ ক'ত বুলি ক'লে, তেতিয়া মই এইখিনিতে আগবাঢ়ি আহিছিলোঁ, তেতিয়া লগ পাইছিলোঁ। আপোনাক কিবা সুধিছিলে নেকি? সুধিছিলে, এইটো কিমান দিনৰ পৰা এইটো চলি আছে বুলি কৈছে। এইটো বহুত দিনৰ পৰা হ'ল, কিন্তু এতিয়া চলিয়ে আছে এনেকুৱা বুলি ক'লোঁ মই। আপোনালোকৰ ৰাইজে কি বিচাৰিছে? ৰাইজৰতো মতামত মই লোৱা নাই এতিয়ালৈকে, এইটো নোহোৱা কথাটো মই নকওঁ। ইয়াত চিলনীজান SDO অফিচৰ মাটি যিটো চৰকাৰৰ পৰা যিটো দিছিলে, এলটমেণ্ট দিছিলে, কিমানমান বিঘা আছে ইয়াতে? এইটো মই শুনা মতেতো হেৰি, 375 বিঘা মাটি বুলি মই শুনিছোঁ। Pini abirta aphan si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.